1992 аз, дыууынӕм май. Уыцы уалдзыгон, рӕсугъд хъарм хурбон никуы ферох уыдзӕнис ирон адӕмӕй. Уӕд рӕстӕг ам ӕрлӕууыд. Ӕрлӕууыд, ӕмӕ нӕ трагикон историйы ног сыгъдӕг сыфыл ныффыста трагикон цау. Ирон адӕм сӕ зӕрдыл ӕнустӕм кӕй дардзысты, ахӕм трагикон цау. Уыцы уалдзыгон рӕсугъд бон ссис Ирыстоны стырдӕр саударӕн бонтӕй иу. Ӕмӕ сын саударӕн бонтӕ та бирӕ уӕд, тынг бирӕ. Даргъ удхайраг бонтӕ ӕрвитгӕйӕ, ӕдзух топпыхосы фӕздӕг улӕфгӕйӕ, сӕ удтӕ сӕ былалгъмӕ ссӕугӕйӕ, адӕм ӕнхъӕлмӕ кастысты, уавӕр чысыл кӕд фӕхуыздӕр уыдзӕн, уымӕ. Фӕлӕ нӕй, нӕ сабыр кодтой дыкъахӕг тугмондаг сырдтӕ. Бонӕй-бонмӕ кодтой сонтдӕр, знӕтдӕр. Иугӕр куы фӕхъӕстӕ сты ирон лӕджы тугӕй, уӕд ма сӕ цы урӕдта? Нал дзы зыдтой се фсис. Уыдон туджы тӕфӕй тӕрсгӕ мыййаг нӕ кодтой, нал дӕр ыл ӕлгъ кодтой, фӕлӕ йыл тугцъир бындзытау тыгуыртӕ кодтой ӕмӕ йӕ нозтой. О, нозтой ӕмӕ калдтой ӕнӕвгъау туг, ирон лӕджы туг. Хӕст, ӕгъатыр хӕст, сабырдӕр нӕ кодта, фӕлӕ цырынӕй цырындӕр. Ирыстоны астӕуыл сау калмау ӕртыхстысты алыгъуызон гуырдзиаг неформалтӕ ӕмӕ адӕмӕн ӕрӕхгӕдтой сӕ фӕндӕгтӕ. Налдӕр сын мидӕмӕ фадат лӕвӕрдтой цӕуынӕн, налдӕр ӕддӕмӕ. Уӕд адӕм бахаудтой стыр блокадӕйы. Афтӕмӕй-иу ирон адӕмӕй сӕ къухтӕм чи бахауд, уыдонӕн кодтой алыгъуызон фыдмитӕ. Уӕд махмӕ стыр диссаг кастысты сӕ сырдон митӕ, сӕ архӕйдтытӕ. Мӕнӕ гъе ирон лӕджы та онггай скодтой, мӕнӕ та дзы тӕфтурнимӕ физонӕг сарӕзтой, сӕ цӕстытӕ сын скъахтой. Ирон лӕппуйы бавӕстой дыууӕ машинӕйыл ӕмӕ афтӕмӕй фӕйнӕрдӕм аскъуыдтой. Сӕ рихитӕ сын ныхъхъуырын кодтой, удӕгасӕй сӕ ныгӕдтой. Ирон мадӕн йӕ разы йӕ чысыл хъӕбулӕй кӕрдихгай скодтой. Ирон мадӕн йӕ риутӕ лыг кодтой. Ӕмӕ цы нӕ кодтой, цы нӕ, о стыр Хуыцау, зӕххыл ӕрцӕуинаг цы нӕ уыд, ахӕм митӕй. Ахӕм удхайраджы цардӕй ирон адӕм ӕрвыстой сӕ бонтӕ. Фӕлӕ цас хъуамӕ бафӕрӕзтаиккой блокадӕйы дӕр ӕнӕхӕлц, ӕнӕисты информаци ӕддаг дунейӕ иппӕрдӕй. Ӕмӕ алыг кодтой сӕхицӕн Зары фцгуытыл фӕндаг. Уый нӕ уыдис мыййаг хуымӕтӕджы фӕндаг. Уый уыдис зындонӕй цардмӕ фӕндаг. Кӕд стыр хӕрзарӕзт нӕ уыд, уӕддӕр. Нӕ адӕмӕй, ӕвӕццӕгӕн, стӕм разындзӕни, уыцы царды фӕндагыл чи нӕ ахызтис. Уыцы фӕндагыл йӕ байгомӕй фӕстӕмӕ уыдис стыр змӕлд. Тыхст адӕмыл кодтой дыууӕрдӕм. Машинӕ машинӕйы фӕстӕ цыд, афтӕмӕй ластой сӕ муртӕ. Кӕд ма сын иучысыл исты, уӕддӕр аирвӕзтаид уый ныфсӕй. Ӕмӕ лыгъдысты. Лыгъдысты сӕ уарзон Ирыстонӕй, сӕхи знагӕй бахъахъхъӕныны оххыл. Ӕмӕ та мӕнӕ гъе уыцы бон дӕр, уыцы бон. Арӕзт ис цалдӕр машинӕйы адӕмӕй йедзагӕй. Арӕзт сты Зары фцӕгыл, сӕ царды фӕндагыл. Уыдонӕй алы бӕлццон дӕр уыд йӕхи хъуыдыты. Се ппӕты цӕсгӕмттӕ дӕр сагъӕсгъуыз. Бӕрӕгӕй сыл фыст уыд иу хъуыды: кӕд ӕрцӕудзӕн кӕрон ацы нӕсӕрфат хӕстӕн? Кӕдмӕ кӕлдзӕнис туг ӕнӕвгъау? Цӕмӕй зыдтой лигъдон адӕм, сӕ размӕ кӕй лӕсы залиаг калм, кӕй сӕм фӕхӕлиу кӕндзӕнис йе стыр дзых ӕмӕ сӕ кӕй аныхъхъуырдзӕнис. Мӕнӕхи рагӕппытӕ кодтой се мбӕхсӕн бынӕттӕй гуырдзиаг лӕгхортӕ, февзӕрдысты лигъдон адӕмы раз. Ӕнӕнхъӕлӕджы хабарӕй бӕлццӕттӕ фергъуыйау фӕсӕццӕ сты. Лӕгсырдтӕ сӕм ныддардтой се хсӕнгӕрзтӕ ӕмӕ сӕ размӕ акъахдзӕф кӕнын нал ауагътой. Банхъӕлмӕ уал кастысты. кӕд сӕ ӕрбаййафдзысты сӕ фӕстӕ цӕуӕг машинӕтӕ дӕр. Ӕрбаййӕфтой сӕ уыдон дӕр ӕмӕ скуыстой сӕ хӕдӕхстӕ. Истори ды уӕд ӕрлӕууыдтӕ, ӕрлӕууыдтӕ ӕмӕ дӕ чиныджы ног сыгъдӕг сыфыл дӕ тугӕйдзаг сисӕй ныффыстай уыцы бынаты хабӕрттӕ. Ахӕм хабар нӕ хъуыды кӕнынц, ӕгӕрыстӕмӕй цалдӕр хӕсты цӕхӕрыл чи рацыд, уыцы адӕймӕгтӕ дӕр. Мах зыдтам, 1932 азы 13 коммунары гуырдзиаг фыдгӕнджытӕ куыд ӕрлӕууын кодтой иумиаг ингӕны былыл ӕмӕ сӕ куыд фехстой. Фӕлӕ уыцы уӕззау фыдракӕнд Зары фӕндагыл фыдракӕнды цур фӕстийӕ аззад. Мах уыдтам, куыд сырдтой ирон адӕмы цӕгатырдӕм, уыдтам гуырдзиаг демократтӕ фыдмардӕй куыд марынц сабиты, сылгоймӕгты, зӕрӕдты, ӕрмӕстдӕр уый тыххӕй ирӕттӕ кӕй сты. Мах уыдтам, куыд судзынц, куыд ӕдзӕрӕг кӕнынц ирон хъӕутӕ, фӕлӕ уыцы фыдракӕнд сарӕзтаиккой, махӕй уый ӕнхъӕл ничи уыд. Уыцы бон, ахӕм рӕсугъд уалдзыгон хъарм бон, ӕнӕнхъӕлӕджы Ирыстоны сӕрмӕ ныннӕрыд арв. Машинӕйы гуыффӕй лӕууӕг адӕм ӕркалдысты куыристау. Уайтагъд сӕм фӕдис фӕцыдысты нӕ фӕсивӕд, фӕлӕ байрӕджы. Знаг йӕхион бакодта ӕмӕ йӕ сӕр бафснайдта. Фӕдисонтӕ мӕрдты ӕрластой горӕтмӕ, рынчындоны размӕ. Машинӕйы гуыффӕ таласӕнтӕ кодта туг ӕмӕ йӕ йӕ фӕстӕ фӕдгӕнгӕ уагъта. Адӕмы тыхст хъӕр, сӕ хъарӕг хъуыстис уӕларвмӕ. Мӕрдты хсӕн агуырдта алчи йӕхионы. Фӕлӕ сӕ тугӕйдзаг цӕсгӕмттӕй ницуал зындис, ӕмӕ ма-иу сӕ мӕрдты тыхамӕлттӕй базыдтой. Афтӕмӕй кӕугӕ, ниугӕ ластой сӕ зынгхуыст бӕлццӕтты сӕ къонатӕм. Театралон фӕзуат. Алчидӕр йӕ мард ӕрбахаста ардӕм. Ардыгӕй сӕ хъуамӕ ахӕссой се нусон бынатмӕ. Равӕрдтой сӕ кӕрӕдзийы фарсмӕ. О дунескӕнӕг, цы федтай уӕд дӕхи цӕстӕй? Утӕппӕт табӕттӕ, се хсӕн ӕвзонг сылгоймӕгтӕ, ас адӕймӕгтӕ, куырыхон лӕгтӕ, ӕвзонг лӕппулӕгтӕ, сабитӕ. Ирыстоныл уыцы бон ӕркодта стыр сау бон. Ӕрбаста дӕргъӕй-дӕргъмӕ сау кӕрдӕн йӕ сӕрыл. Зӕхх лӕбырдис Ирыстоны адӕмы къӕхты бын. Утӕппӕт табӕттыл цӕст не ххӕссыд. Мӕнӕхи сабырӕй хуыссы Къӕбысты чысыл Батрадз. Йӕ рӕсугъд тымбыл сау цӕсгомыл ахъазыдысты хуры тынтӕ. Йе рттиваг сатӕг сау сӕрыхъуынтӕй-иу дымгӕйы уддзӕф асӕрфта. Афтӕ зындис, цыма уый кодта тарф фынӕй. Цымӕ ныртӕккӕ ӕрбакӕндзӕнис йӕ хуыссӕгхъӕлдзӕг рӕсугъд цӕстытӕ ӕмӕ сдзурдзӕнис: «Кӕм мын дӕ гыцци, стонджы мын у». Батрадз куы ауыдта гуырдзиӕгты, уӕд рагӕпп кодта машинӕйӕ. Ӕмӕ фӕстийӕ чи цыдис, уыдонмӕ ныхъхъӕр кодта: «Фӕстӕмӕ лидзгӕ ут! Ам сты лӕгхортӕ!» Гуырдзиӕгтӕм, ӕвӕццӕгӕн, диссаг фӕкаст 11 аздзыд Батрадзы ныфсхастдзинад ӕмӕ йыл автомат суагътой. Афтӕ амардис чысыл Батрадз. Йӕ фарсмӕ Къӕбысты Виктор, Батрадзы фыдыфсымӕр. Фӕлӕ йӕ бон нӕ бацис чысыл Батрадзӕн баххуыс кӕнын. Мӕнӕ ӕвзонг цардуарзаг лӕппу Уый та Биазырты Альберт у. Уымӕй размӕ бон уый рацыдис йӕ машинӕйӕн ивӕн хӕйттӕ агурӕг. Фӕстӕмӕ йӕ уарзон хъӕу Котантомӕ здӕхгӕ, ӕнӕнхъӕлӕджы бацис знаджы амӕттаг. Йӕ кусӕг къухтӕ уый ахаста сау сыджытмӕ, ныууагъта мӕгуырӕй йе взонг ӕмкъайы йӕ дыууӕ сонт чысыл сабиимӕ кӕугӕ ӕмӕ дзыназгӕйӕ. Ӕвзонг ӕмкъӕйттӕ Тедеты Маирбег ӕмӕ Кокойты Светланӕ нырма уӕд райдыдтой сӕ царды фыццаг къахдзӕфтӕ аразын. Сӕ кӕрӕдзийы вӕндӕй дӕр нӕма бафсӕстысты. Афтӕмӕй сын фескъуыдтой се взонг цард. Сиукъаты Земфирӕ куыд тагъд кодта Хуыцъемӕ йӕ хъӕбултӕм, йӕ зӕрдӕ сӕм куыд тынг ӕхсайдта. Цӕмӕй зыдта, мӕлӕт ӕм йӕ дзых хӕлиуӕй кӕй дардта. Коцты Валентинӕ, Гаглойты Иринӕ, Биазырты Людмилӕ, се ппӕт дӕр ӕвзонг, цардбӕллон чызджытӕ. Цымӕ кӕдӕм тындзыдтой уыцы бон? Чи зоны, сӕ зӕрдӕтӕ уыцы уысм цы рӕсугъд фӕндтӕ нывӕзтой. Джиоты Андрей, Остъаты Георги, Ӕлборты Зауыр, Лалыты Икко, Гаглойты Уасил, Кокойты Иоскъа, Джиоты Георги, нӕ куырыхон хистӕртӕ, нӕ фарны лӕгтӕ. Ӕвӕццӕгӕн, уӕ кӕстӕрты царды сагъӕстыл уыдыстут, уыцы Коцты Ӕлборты Иринӕ, Гасситы Хадизӕт, Джиоты Бесаты Земфирӕ, Хъоцыты Назирӕт, Джиоты Уардо, Дзеранты Евгения, Цебойты Нателӕ. Мады зӕрдӕ ӕнкъараг у. Алкӕмӕн дӕр уӕ йӕ хъӕбултыл сагъӕс йӕ зӕрдӕ ӕхсыдта. Цӕмӕй зыдтат уыцы бон, сӕ цӕрӕнбонтӕм кӕй хицӕн кӕнут? Хъӕцмӕзты Витали, Цоциты Ирмаг, Хъайырты Сергей, Джиоты Станислав, Битеты Владимир, Кокойты Леонид. Нӕ сагсур лӕппутӕ, куыннӕ бафӕрӕзтат уӕхи ӕмӕ уе мбӕлццӕтты бахъахъхъӕнын дӕр. Мӕнӕ хе, уый та Куымӕридтаты Сослан у. Уаих фӕуай, куыннӕ фӕцарӕхстӕ. Дӕ машинӕ цӕхгӕр фӕзилын куыннӕ бафӕрӕзтай ӕмӕ уе ппӕт адӕмы удхӕссӕджы дзыхӕй куыннӕ раскъӕфтай. Ӕви фыццаг нӕмгуытӕ дӕуыл шофырыл суадысты. Дыууын ӕртыккӕгӕм май. Хӕрзбон кӕныны фыццаг бон. Театралон фӕзуат. Кӕд хъарм, рӕсугъд уалдзыгон бон уыд, ӕмӕ хур йӕхи тыххӕй хъардта, цӕмӕй ардӕм цы мингай адӕймӕгтӕ ӕрӕмбырд, уыдоны зӕрдӕтӕм рухсы цъыртт бауадза, уӕддӕр ын уый нӕ бантыст, никӕй зӕрдӕ батавта. Боны фыццаг сахат. Кӕрӕдзийы фӕдыл ардӕм хастой сгуыхтыты сӕ табӕтты. Райдыдта фыдохы митинг. Дыууын цыппӕрӕм май театралон фӕзуат йӕ хуыз нӕ фӕивта. Ӕрмӕст сау скаладӕй ӕмбӕрзт стъолтӕ бирӕ фӕфылдӕр сты. Уыйбӕрц зиӕнттӕ театралон фӕзуат никуы федта. Ногӕй та боны фыццаг сахат. Ногӕй та табӕттӕ, табӕттӕ. Сӕ мидӕг цъӕлтӕ ӕмырӕй хуыссынц сылгоймӕгтӕ. Зӕрӕдтӕ, ӕвзонг цардхъуаг лӕппутӕ. Дыууынӕм маймӕ ма уыдон иууылдӕр не хсӕн уыдысты, иумӕ дих кодтам нӕ уӕззау царды зынтӕ. Уыцы бон сын сӕ мӕрдгъуыз цӕсгӕмттыл хур ӕнӕвгъау хъазыд. Раст сын цыма сӕ удты ногӕй цард бауадзынмӕ хъавыд. Фӕлӕ цард фӕлыгъд уыдонӕй. Уыцы бон, зиӕнтты ныгӕныны бон, сӕ фӕндараст кӕнгӕ, арв мигътӕй ӕрбахгӕдта. Сӕ фӕстӕ хур йӕхи амбӕхста. Нал бафӕрӕзта кӕсын ацы стыр диссагмӕ. Чысыл рартӕх кодта. Фӕлӕ арв уӕддӕр кӕуын не сфӕрӕзта. Куы ӕрталынг, Уӕд ахъаззаг ныккуыдта. Уыцы бон дыууын цыппӕрӕм май ацыдис. Уыцы бонимӕ 36-ӕй ацыдысты ацы дунейӕ. Уыцы бон уыдоны бацис, ӕмӕ йӕ мах удгӕстӕ никуы ферох кӕндзыстӕм, нӕ зӕрдыл ӕй дардзыстӕм цӕрӕнбонтӕм. 36-ӕй иумӕ. Дыууӕ сӕ иу боны гуырд нӕ уыд. Ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр кары адӕймӕгтӕ. Ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр рӕтты райгуырдысты. Ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр рӕтты хъомыл кодтой. Фӕлӕ сӕ сӕ адзал иу ранмӕ рхаста. Иумӕ фӕмардысты. Сдзурыны бон дӕр сӕ нал фӕцис афтӕмӕй. 36-ӕй иумӕ. 36 лигъдоны. 36 амӕттаджы. Фыццаг хатт уӕд Гуырдзыстон сӕ фашисттӕ схуыдтой фашисттӕ. Ӕнамонд, тӕригъӕддаг адӕм. Уыйас ӕдых чи у, уыйас лӕмӕгъ чи у, уыйас тӕппуд чи у. Йӕ къух сылгоймӕгтӕ, зӕрӕдтӕ, сабитӕм чи райста. Уыдон лыгъдысты мӕлӕтӕй, ӕмӕ уый та сӕ разы бадт.